jah , kui läheneda nii nagu juristid ütleksid positiivistlikult asjale , siis me peame vaatama seda , et mis on kirjas lepingutes , et kas lepingutes on seda õigust või printsiipi tunnustatud ja me näeme siis seda , et kõigepealt seda õigust tunnustatakse teatud hulgas bilateraalsetes lepingutes 20. sajandi algul , tõenäoliselt esimesena neist Tartu rahuleping Eesti ja Venemaa vahel , 2. veebruar 1920, aga selles üldises rahvusvahelises õiguses on rahvaste enesemääramine sees kõige olulisemana kahes ÜRO inimõiguste paktis 1966. aastast. Mäletatavasti tollal Lääne riikide blokk ja Nõukogude Liit ei suutnud kokku leppida omavahel nii-öelda inimõiguste hierarhias ja mis on inimõigused ja mis ei ole ja sellepärast tehti ÜRO raames kaks eraldi inimõiguste pakti. Ehk siis esimesena kodaniku ja poliitiliste õiguste pakt ja teiseks sotsiaalsete, kultuuriliste ja majanduslike õiguste pakt. Ja nad võeti siis vastu 1966. aastal, aga see oli siis dekoloniseerimise selline laine hari ja ÜRO peaassamblees olid juhtivad ohjad juba arvuliselt enda kätte haaranud nii nimetatud kolmanda maailma riigid ja nemad nõudsid, et inimõiguste kontekstis tuleb siis tunnustada ka rahvaste enesemääramisõigust, mis siis oli nende tees, et nemad just selle alusel põhimõtteliselt nendest koloniaalriikidest eralduvad. Ja selle tulemusena siis mõlemas inimõiguste paktis on identne artikkel 1, mis tunnustab rahvaste enesemääramisõigust ja sinna inimõiguste kontekstis. Aga muidugi on küsimus alati selles, et mida üks asi tähendab. Võtame näiteks ühe teise näite, et ütleme sotsiaalsete kultuuriliste majanduslike õiguste pakt räägib ka õigusest tööle, aga me teame seda, et kapitalistlikule majandusele on omane see, et mingi tööpuudus on alati struktuurselt olemas. Ehk siis tegelikult seda lubadust kapitalistlik riik anda ei saa, et absoluutselt igaüks saab töö ükskõik, missuguses seisundis ta parasjagu on. Ja siis oli muidugi sotsialistlike riikide kriitika selles, et tegelikult kapitalistlikes riikides ei ole sellest universaalset õigust tööle. Et see, et mingi tööamet aitab sul, ma ei tea, koolitus teha, et see ei ole sama asi. Ja rahvaste enesemääramise õigusega on põhiküsimus muidugi olnud selles, et kas see siis tähendab rahvusvahelise õiguse mõttes ja mis konteksti tähendab õigust eralduda. Ja siin on selles mõttes väga huvitav, et pigem ikkagi aastal 2018 on üldine arvamus see, et kui selline õigus eralduda oli, siis pigem kehtis see just selles koloniaalkontekstis, aga see ei kehti nii-öelda esimese eeldusena täna. Ja just eelkõige seda väidavad riigid, kes ütlevad endid olevad demokraatlikud, näiteks Hispaania, ehk siis ütlevad, et demokraatia kui on tagatud, siis seda demokraatiat tuleb teostada selle riigi sees ja rahvusvaheline õigus selles mõttes ei luba või kuidagi ei õigusta eraldumist suveräänsest demokraatlikust riigist, ehk siis vaatamata sellele, et rahvast enesemääramise õigus nendes paktides on tunnustust leidnud, siis üldise arvamuse kohaselt ikkagi riikide suveräänsus ja sellest tulenev territoriaalne terviklikkus, et sellel on nagu selline esmasus rahvusvahelise õiguse kontekstis. No siin on see laiem küsimus see, et rahvusvahelisel õigusel tema ajaloos nii Euroopa sees kui ka väljas on paratamatult olnud oma eripärad ja tegelikult need riigid ja rahvad pigem siis väljaspool Euroopat, kes seda tees esindasid, et nemad peaksid saama ise seisuda, nad said muidugi esitada üsna veenvalt selle argumendi, et isegi kui teie riigid nii-öelda enda sees on demokraatlikud, siis te ei ole mitte kunagi kohelnud nii-öelda selle emamaa asukatega võrdselt neid kolooniate elanike ja millel oli ka raske ausas meeles vastu vaielda ja selles mõttes see demokraatlikus ei laienenud tingimata ju selles mõttes asumaadele ja see oli nagu see
vastu väide. No selle taust oligi see, et kuni veel sisuliselt 20. Sajandi alguseni üsna avameelselt Euroopa rahvusvahelise õiguse teoreetikud jagasid maailma tsiviliseeritud ja mitte või vähem tsiviliseeritud rahvasteks ja leidsid, et rahvusvaheline õigus täiel määral kohaldub ainult tsiviliseeritud, ehk siis Euroopa, ehk siis kristlike riikide omavahelistes suhetes. No see 1918 oligi kaks olulist mõju ja kumbki tõenäoliselt ei meeldinud väga ei näiteks Inglismaale, Prantsusmaale, kui ka võimalik, et Saksamaale, kes tahtis võib-olla edasi pidada oma sellist domineerivat suhet teatud Ida-Euroopa rahvastega, ehk siis Ameerika Ühendriigid ja teised poolt siis bolševikud, kes tulid Venemaal võimule, mõlemad vana Euroopa korra mõttes esitasid tegelikult väljakutse sellele korrale ja selles mõttes see väljakutse osutuski edukaks, et see ongi võib-olla üks, vähemalt kui me räägime Euroopa riikide kontekstis, see rahvusvahe, tähendab enesemääramisõiguse kõrg hetk, et tegelikult need impeeriumid muundataksegi rahvusriikideks. Toon sellise näite, et Eestis me tihti räägime Pärnust pärit rahvusvahelise õiguse ekspertist Friedrich Martensist või Fjodor Fjodorovich Martensist, kes oli siis mõnes mõttes rahvusvahelise õiguse dissipliinile selline tõeline aluspani ja Vene tsaaririigis, just Peterburi ülikooli professorina, aga näiteks oma selles juhtivas vene keelses rahvusvahelise õiguse õpikus 19. Sajandi lõpus ta kirjutab sellise asja, et tänapäeval siin Itaalias ja Saksamaal on väga palju hakatud rääkima rahvaste enesemääramisõigusest ja ka isegi rahvusvahelise õiguse kontekstis, aga mulle tundub, et seda käsitletakse mingi imerohuna, mis nagu lubab palju, aga tegelikkuses see võib paljut hävitada. Может разрушить много, или многое. Ja mis jällegi impeeriumite perspektiivist juba juhtus. Võib öelda seda, et näiteks kui me läheme aastasse 1918 mõttes tagasi, siis väga palju inertsist, kui näiteks eurooplased räägivad rahvusvahelisest õigusest, siis sa võid sulgudes sinna panna mõttelise Euroopa. See, kui miski asi öeldakse olevat õigus või rahvusvaheline õigus, see nende peades veel automaatselt ei laiene nii-öelda kogu maailmale kõigile õimudele. Ja lihtsalt selles mõttes, et ollakse veel niivõrd tugevalt selle diskursusega harjunud, et rahvusvaheline õigus ongi selline kristliku maailma, mis väga tugevalt domineerib sõjaliselt ja muus mõttes majanduslikult selle nagu siseasi. Lihtsalt seda ei täpsustata, aga alles nüüd tagantjärle me märkame seda, et seda nagu erinevust. Ja siis see suur projekt rahvusvahelise õiguse jaoks pärast teist maailmasõda ja pärast dekoloniseerimist oli siis, et kuidas sa kannad need põhimõtted üle tõepoolest kõigile. Ja mida see tähendab, sest tõepoolest väga huvitav, kuidas see sama enesemääramisõiguse põhimõtte isegi ütleme, muundub selle dekoloniseerimise kontekstis, ütleme, Baltikumis, Läänemere provintsides. See tähendab seda, et ei tule näiteks Balti hertsogi riiki, mida siis teeksid 5% saksakeelsed vähemust Eestis ja Lätis, vaid tehaksegi eraldi Eesti ja Läti riigid. Selleks muudetakse ära need varasemad kubermangu piirid ja tekivad selles mõttes nagu täiesti uued ühikud, aga isegi kui manifest kõigile Eestimaa rahvastele tõesti räägib ka teistest rahvastest, selle põhialuseks on siiski mingit sorti etnilisus. Nüüd, kuidas seda sama printsiipi, kui seda kantakse üle, ma ei tea, Afrikale näiteks, siis tegelikult see selles mõttes täiesti muundub, et need see sama uti possideetis või vajadus kinni pidada varasematest piiridest, et keegi ei taha stabiilsust veelgi enam kaotada, tähendab tegelikult seda, et mingisugused etnilise piire nii otseselt ei järgita, et Afrika enesemäärimise õigus muundub pigem selleks, et nad võivad eralduda, aga nad tegelikult see eraldumine ja riikide moodustamine ei toimu mingilgi juhul etnilisel alusel, vaid lihtsalt varasemaid koloniaalpiire arvestades, mis tegelikult on tähendab midagi muud. Ja väga huvitavalt täna loomulikult Nigeeria
ja need teised riigid seal, nemad ei taha midagi kuulda etnilisuse põhimõttest ja ütlevad, et self-determination ei puutu tingimata rahvaid, vaid just nimelt neid riike. Ja nüüd on nemad juba siis nii-öelda suveräänsuse ja territoriaalse terviklikus eestkõnelejad. Noh, nii nagu mõnes mõttes ka Eesti, kes muutub närviliseks, kui keegi hakkab rääkima, et Narvas etnilisi eestlasi väga palju ei ole. Jah, et võibolla need, kes tahtsid seda oma asja ajaloost kätte saada, siis kui nad selle kätte said, siis nende positsioon muutus, nende vaatevinkel muutus, et see ongi väga palju nendest argumentidest sõltubki sellest, et mis su positsioon on ja võibolla siis nagu ajaloolise protsessi mõttes enesemääramise õigus võibolla ta jooksis ennast mingisugusest esimese laine energiast nagu tühjaks, aga ega need protsessid selles mõttes ei ole ka lõppenud, me näeme ju seda Kataloonias ja muudes kohtades, lihtsalt probleem, mis sellistel kohtadel on ka rahvusvahelise õiguse kontekstis, on just nimelt teiste veenmisega, et miks seda, isegi kui nemad seda tahavad, siis mis on see hea moraalfilosoofiline, aga ka juriidiline põhjus, miks kõik peaksid sellega kaasa jooksma. Ja ilmselt sama takistus ees olid, ma ei tea, Poola ja Balti rahvuslased aastal 1905 või midagi sellist. No see suhtumine tundub mulle, juristid ütleksid, kasuistlik. Ehk siis see sõltub olukorrast ja see sõltub, mida parasjagu, mis situatsiooni vaadeldakse või mida kritiseeritakse. No üldises plaanis on selge see, et Venemaa maailma suurima territoriaalriigina, kus elab palju erinevaid etnoseid, et tal nii-öelda Venemaa territoriaalse terviklikus huvidest on seal põhjust olla ettevaatlik rahvaste enesemääramisõiguse suhtes. Näiteks huvitav oli see, et mõned aastat tagasi president Putin ütles mingi umbes sellise lauseöös kõnes, et bolshevikud panid Venemaa ehituse alla pommi. Ja ma arvan, et see pomm oligi rahvaste enesemääramisõigus, et nad nii-öelda tunnustasid seda, lubasid seda, lasid nagu seda juhtuda. Et sellele on ju ka, ütleme, Vene suurriiklus on esitanud sellele enesemääramisõigusele ka nii-öelda vastukäivaid, kuidas öelda, doktriine. Näiteks kui me võtame tuntud eurasianisti Lev Gumiljovi teesi sellest, et venelased on ka superetnos. Eks siis sa võid olla näiteks tatarlane Venemaal, olla nagu ühelt poolt tatarlane, aga samal ajal sa oled ka osa sellest superetnosest. Aga teispidi see loogika tähendab ka seda, et sul ei ole mingisugust põhjust tahta mingisugust rahvusriiki ala Eesti, kuna ma ei tea, sellel ei oleks mõtet või. Ja nii et miks ma ütlesin kasuistlik? Sellepärast, et Venemaa paistis viki aastaid silma nii ametliku doktriini kui ka ma ei tea, juhtivate mõtlejate seisukohtades just selle lääne liikse inimõiguste, demokraat ja enesemääramise õiguse. Kõik need asjad ju käivad ühel või teisel kulga kokku. Et antkem, las inimesed ise otsustavad oma saatuse üle. Et on olnud selles suhtes kriitiline. Ja ometi ta siis vähemalt tagantjärele nõudis just kui sama asja või vähemasti kasutas sama argumenti, ütleme, Krimmi venekeelsete elanike suhtes. Nii siit on see teatud mõttes. Ma ei oska seda muud moodi seletada, kui ikkagi see loogika, et selles mõttes realistlik loogika, et mis on lubatud Jupiterile, ei ole lubatud härjale ja selles mõttes, et ikkagi tuua välja argumenti. Et suur võib nagu üldiselt lääneriike kritiseerida selle enesemääramisõiguse selles mõttes lembuse eest, et ärge suruge inimesi aktiivselt maha, aga siis samal ajal kasutada ise just kui seda Teiste riikide vastu, jah. Mis minu arvates käib nagu kokku ka sellega, et Venemaa, nii nagu kõda Nõukogude liit, on nagu lähtunud siiski paljuski sellest vaikivast teesist või eeldusest, et tal on mingit sorti ajalooline suurruum,
kus rahvusvahelised õiguslikud suhted mõneti erinevad, noh näiteks, ma ei tea, Venemaa suhetest Itaaliaga või Venemaa suhetest Suurbritannia või USA või Hiinaga. Ja selles mõttes ongi nii-öelda Ukraina de facto tema rahvusvahelise õigused suhted Venemaaga on teissugused kui, ma ei tea, Venemaa ja Suurbritannia vahele.